saya Lisa. Oh, umur? Umur 43 tahun. Oke. Dulu sakit apa aja? Saya sakit vertigo, batuk alergi. Itu tahun berapa ya? 2016. 2016. Iya. Terus saya kenal Piraksis itu 2017 dari teman saya Lena. Waktu itu kan malam saya menghadiri pertemuan. Saya kan tidak bisa konsen, batuk-batuk di ruang pertemuan. Terus sama leader itu dikasih tahu, kamu minum ini loh, masa saya bisa sembuh, ini kan serbuk, gak tambah mukel, tapi setelah cobaan saya minum waktu itu 1 saset. Malamnya tidur saya itu enak, padahal kalau tiap malam itu saya tidak bisa tidur, kemana-mana harus bawa fik yang hirup itu loh, kemana-mana itu saya mesti bawa itu. Paginya saya enakan gitu, saya tak terus sampai 1 blok saya sembuh. Dan saya kaget juga loh, biasanya kok gantian sama vertigo 2 bulan sekali gantian gitu ya. Saya itu habis banyak vertigo sama batuk alergi. Vertigo tuh harus kehilangan uang karcis, uang dokter, transport Piwariwi, belum nanti ngisi loan itu Budi Mulia, saya harus ke profesor dokter itu. Berarti sudah berobat ke dokter ya, sama yang spesialis ya? Iya, sudah, tetap tak bisa. Berarti setahun setelah berobat tidak sembuh-sembuh, Iya. baru minum Okto. Iya, Okto. Ya, minum Okto itu berapa lama kira-kira sembuh nih? Kalau itu saya cuma habis 1 paket aja. 1 paket yang mana? Okto. Oh, 3 juta. Iya. Oke, 3 juta. Daripada Ya. saya ke dokter 2 bulan sekali, habis banyak tapi tidak kunjung sembuh, saya cari yang bisa membasmi sampai ke akarnya gitu. Jadi ke dokter itu cuma balik lagi, percuma buang waktu. Ya. Selain vertigo, tadi batuk alergi, Ya. terus ada apa lagi? Ada itu untuk menstruasi tidak lancar sama Ma. Iya. Oke, ada ma dan Menstruasi tidak lancar. oke, datang bulan tidak lancar ya. Iya. Jadi sekarang lancar terus, wes. Iya. Ya. Manya sudah oke. Sudah oke. Oke, berarti Sampai sekarang saya minum itu tidak pernah kumat untuk vertigo.